Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeqnaeq-eu khawqshuif caershuif keuvle nar, Miqyaer-anr damq-awr laqkhaq caertavni dzaqtaf dawrtaf-euq yawbui-euq garkawv noeqtaq ma lor. Aqjeq jeq yagaq te. Mirnan maeqnaeq-eu khoer maqjir-euq mirnae, nymq-mr par maeqnaeq ma. Irsaqleqlav tsawrhaq yawbui maqbui-aer maqghae nya-eu yansanrkhof-anr tafler-eu yawbui buima smq pov jav-eu mae. Khoer noeqtaq ma lor. Tiqpov aqjeq-aq, Baqsaqkaq yawbui mae le. Nyiq pov tiqpov aqjeq-aq, hawqshuif caershuif Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awr, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer byawq ghaq-eu yawbui mae. Smq pov tiqpov aqjeq-aq, saeqghawv-euq yawbui mae. Saeqghawv-euq yawbui aqjeq mirnae jav ta laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae, Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufgeuf-aer shaq-eu gar Miqyaer nae sheuqbuq sheuqdov naeq-awr, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bif-eu mirkhanq, Kaqnaq mirkhanq-anr ghoflar-eu laer 40 khof byanni bawrtsanq bawrdanr lafkhoer cancan-aer jawr-euq aryamq-anr saeqghawv ghawv-awr, saeqghawv khoer bafbaf-aer tiqkhaeq nar tiqgar jawrpar-ir, tiqkhaeq nar tiqgar ghovtsof-ir laer khoerlof-aer jawr-euq mae. Teungae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gharduq saqpar saeqghawv tiq ghawv tsof-euq mae. Teughawv khawf aqyawfmaf khar naq gar ghovtsof ghovtsof-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle-euq tiqnan-anr nae sawr davlef-awr 40 khof byanlar ngae hawr-eu Kaqnaq mirkhanq-anr larkeuv nya-euq mae. Teumirnae saeqghawv-euq yawbui khawf yamr mae. Yawbui buima heu smq bui-aq, yansanrkhof-anr tafler-eu mae. Yansanrkhof-anr tafler nar, maqmr-aer maqghae nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawbui heudeuq bui ngae, aqmyanluf yawqpov navluf tiqgar taef-aer uiqler-awr, ngaq-anr taqhuiq taqmanr uqduq tanq laer aertaq-euq mae. Heumirnae iqnan jawr-eu Kalizaq deuq khawf, siqnan tiqnan jawrnan-anr tiqjeq-iq maqmr maqsar ni uqduq tanqnymr-anr le-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Saqlaq saqma deuq Miqyaer dawqkawq maeq gar ya narhaq geuf ler-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu heu yawqha daefnya-eu mirnae yadaef-eu maqngeur. Miqyaer nae bidaef-awr bimr bidzaq bikhawf bidawr naeqlaf-awr yadaef yajawr yamr yadzaq yakhawf yadawr-eu mirnae, yawqnan navluf mr yadzaq khawf yadawr ni, yawmuiq jawrshar dovdov-aer yajawr yadaef ni, Miqyaer nae biflaf-eu lof-aer yalar-euq jeq, Miqyaer-anr damq khofnaeq-eu laer Kalizaq deuq jawrnan yawqjawr navluf uqduq tanqnymr-anr le le-aer guiqlanq yashar ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur maqdaef le-euq khoer pawjaq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawqkhof navluf iqbax sharjaev-eu yanjanr-eu arnan jav mae. Arnan khoernan-aq, tiqkhof lafkhoer bala shif shiq tiqshiq, arnan 10 nan ngae nan, iqbax sharjaev-eu yanjanr-eu arnan mae. Arnan teunan keuvlar nar, tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr ni tiqgar taef-aer uiqler-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer yalawr yasaer naeq-eu mae. Teungae nan-aq, Miqyaer aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu yanjanr-eu arnan mirnae, gar khawf tiqjeq-iq maqya mr-eu uqtaf, dzaq-eu khawf tiqjeq-iq maqya dzaq-aer, dzaq-eu khawf tiqjeq-iq maqya dzaq-a. Aergar maqgaq lerni dzaq-eu dawr-eu khoerghaq, Miqyaer khoerghaq-anr aqyawf-euq zaq laer maqsawr naeq-a. Teu uqtaf, khoernan-anr gar mr-euq khoerghaq-euq khoertav shir-eu jeq bi keuvle-eu mae. Siq siq tiqsiq ghoeq nan ngae nan, nanrma ga anr-ir nar nae tiqjeq-iq maqdzaq ni lan-awr, 10 nan ngae nan, nanrma ga anr-ir ngae keuvni tiqjeq-iq maqdzaq ni yalan yadawr mae. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr kharaer naeq-eu lof-aer aqyawfmaf yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur daefle-awr nae, Erdiq heupaw dzerdzaq Kalizaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq Christmas laer aer-eu yawbui yajanr mae. Yawbui heubui-aq, bala 12 shiq tiqshiq-anr arnan 25 nan ngae nan-anr Kalizaq kharjawr-eu pu maqaer, Kalizaq kharjawr-eu mirkhanq deuq lafkhoer maqaer, Yeqsur daefle-euq 25 ngae nan-anr noeqkeuv-awr laqkhaq caer-eu yawbui yabui-eu mae. Teu uqtaf, jaqlaf ghovcaer keuvle-euq mirnae, arsiq arluv deuq sanqlanq ghawqdar deuq keuvle-euq mirnae, Miqyaer nae biflaf-eu gar noeqkeuv-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu yawbui khawf maqngaer ni yawqkhof navluf Kalizaq deuq yamr-eu mae. Heugar Kalizaq deuq nar-aq, khawqshuif jaq-eu laer aer-eu mae. Aqdir aernar, khawqshuif jaq-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu laer aermawf mae. Arnan heunan lafkhoer Miqyaer-anr damq khofnaeq-eu jeq yajav mae. Caer maqaer, pyur maqaer, arsiq arluv deuq maqaer, sanqlanq ghawqdar deuq maqaer, Miqyaer-anr yadamq khofnaeq mae. Guiqlanq bi yaleni janr-eu maqngeur. Miqyaer nae biflaf-euq mirnae ngar yanya-euq ma laer, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma khaeq nawq nae biflaf-awr nae ngar yanya-euq mirnae, nawq-anr damq khofnaeq-eu ma laer aer-eu arnan pyeuf mae. Arnan heunan-anr khawf, khawqshuif jaq-eu arnan laer kur-eu mae. Aqdir aernar, khawqshuif jaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu arnan tiqnan pyeuf mae. Arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq siqnan byanni janr-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr jawr-eu Kalizaq deuq-aq, tiqnan taef-aer janr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq yanoeq keuv-eu huiq-eu arnan ghawqmya jeq jav mae. Kalizaq deuq-aq, arnan heudeuq maqya ngaer ni noeqtaq-awr aryamq keuvlar ngae yanoeq keuv mae. Tiqjeq-aq, bala 12 siq 25 nan Christmas, Yeqsur daefle-euq arnan mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur sanqpaq geuf-eu arnan mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq arnan mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, jawrnan siqnan tiqnan, nanmuiq nanjaq jawrnan arnan mae. Siqnan lafkhoer tiqnan heunan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arnan mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr khawqshuif caershuif jaq-eu arnan mae. Siq jeq tiqjeq-aq, khoftanr gartanr par-eu arnan mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, khof oer jirler-euq nan-anr guiqlanq shar-awr, teungae mir khofshuif tiqnan-anr daef ur-eu gharduq lofbya-eu arnan mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf-awr shaqluf ngae, Miqyaer nae sheuqbuq naeq-eu arnan khoermir-aq, uqcif maqyuf ni lofbya-eu mae. Miqyaer teungae mir Irsaqleqlav tsawrhaq-euq huqbaw yaqyo deuq-anr khaqyo mqtav ghaqkhaer nae maqbi saef ni uqcif mirnan-aer hawpir-awr lofnaeq-eu mirnae, teungae mir keuvlar nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf buq-ir-euq tiqmir mirnae uqcif lofbya-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, khofshuif tiqnan-anr urler-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu huiq-eu tiqnan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arnan heudeuq-aq, huiq-eu arnan mirnae yanoeq keuv-awr yataq huiq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq yawqkhof navluf huiq-eu yawbui heu smq bui-anr noeqkeuv lof-aer, Kalizaq deuq khawf uqshoe aer jawr-euq huiq-eu arnan teudeuq-anr yanoeq keuv mae. Teumirnae, khawqshuif caershuif jaq-eu yawbui heubui yawqkhof navluf Kalizaq deuq yamr mae. Tiqpav na deuq-aq, caer lavluiv jir-awr nae, tiqpav na deuq-aq, caer maqyaeq-ir minav-aer nae, caer myanlar nar, khawqshuif caershuif jaq-eu yawbui bui-eu mae. Khawqshuif caershuif jaq-eu laer aer-eu yawbui-aq, mr-euq jeq shar-eu kar keuvle-euq mirnae, kharya lar-euq yawqjeq navluf Miqyaer-anr damqnaeq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu gar aer-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer nae biflaf-eu guiqlanq-anr noeqkeuv-awr damq-eu jeq yajav mae. Damq-eu heujeq-aq, caer maqaer, pyur maqaer, arsiq arluv maqaer, Miqyaer-anr yadamq mae. Teumirnae, damq-eu garkawv maeqnaeq ma. Damq-eu laer aer-eu jeq-aq, lawrkiqzaq damq-eu khawr-eu Kalizaq damq-eu beugar mae. Lawrkiqzaq deuq damq-eu jeq-aq, guiqlanq bi yale ni noeqtmq-awr damqnaeq lawrnaeq-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq deuq damq-eu-aq, guiqlanq bi yale ni damq-eu maqngeur-a. Heulof-aer mae. Cuiv nuikhof ngar mr-eu shar-eu lafkhoer Miqyaer-or, guiqlanq biflaf-awq. Naef ya khof ngaq nae mr ya shar ya-euq lof-aer, nawq-anr damq khofnaeq ma laer Miqyaer naeq-aer sarjax dzaqtaq-euq mirnae, aer-euq lof-aer keuvle ngaejawr-aq, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or laer aerkhof naeq-eu gharduq yadamq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr cuiv nuikhof aqcawq-anr jirjov par nar, naeq ya khof bifkhof ma laer aer-awr par-eu maqngeur laq? Aertaq-euq lof-aer bifkhof naeq ngae nan, nawr yawsanr ghaq-anr aqjox-aer aernaeq te. Khaer, ngar nawq-anr shar-euq lof-aer nawr parnaeq laf-eu mirnae, ngar jeqgaf-awr gaqya-euq mirnae, nawq-euq pyur khawr-eu ngaq poeq khawf bifnaeq ma, guiqlanq huiqma laer ya aer-eu mae. Kalizaq damq-eu jeq teugar dur mae de. Maqkeuv lar minav-aer Miqyaer-anr shar-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr biflaf-awr yale ngae nan, Miqyaer-euq bymr Miqyaer-anr yabif khofnaeq mae. Miqyaer-euq jeq laer aer-eu jeq-aq, heujeq mae. Pyur 10 baf-anr tiq baf, 80 bymr-anr tiq bir Miqyaer-anr yabif khofnaeq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer yajanr ta laer aernar, Miqyaer taef-aer uqyaer uqcar bifnya-awr, caershiq caernmr binmr le arsiq arluv deuq bisiq le-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqdui mr ya sar yanya-awr yadzaq yadawr-eu mirnae, noeqkeuv-awr Miqyaer-anr damq khofnaeq-awr, Miqyaer-euq bymr Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu mae. Aqdui shaqtae-ir-awr, shaqjir beuvsaef nar, shaqdanq nawq-eu shaqbymr, shaqlof lof-eu shaqbymr, shaqbeuv saef-eu ghaq-euq shaqbymr laer baw-eu maqngeur-a laq? Teulof-aer dur mae. Kalizaq deuq-anr Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf nae mrbaw sarya-euq jeq lafkhoer yawqjeq navluf tserbymr-anr tiqbymr ngaq-anr yabif naeqlaf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr yadamq mae. Jawrnan yawqjawr navluf khawf damq nya mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeqkeuv mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq ghawrmawr, aqdui-euq pyurshuir myawqganq yawqjeq navluf aqyawf-euq nuinoeq lof-aer aqdui-anr bifnaeq laf-awr bidaef bijawr laf-euq baqdanae, aqdui-anr bifnaeq laf-awr bidaef bijawr laf-euq mae. Aqdui pyurshuir jav-awr jaqlaf ghovcaer jav-eu mirnae daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq nuinoeq nae aqdui daefnya jawrnya-eu mae. Pyurshuir tiq baf-iq maqjav, caer tiq bir-iq maqjav khawf, khoertav paw yawluf-eu arjir khawr-eu bawrtsanq yaqteq cirkhaq khaqcaev-anr khawrsher, Miqyaer aqyawfmaf-anr bidaef bijawr-eu nuima tsaq-euq mirnae, yawqnan navluf cu naeq-awr bidaef bijawr-eu mae. Heugar hawngae, Irsaqyaq iqnan pov-awr iqnan jaq khawf, smrmuiq zaqdeuq lof-aer zir baw-awr daefluf jawrluf mae. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aqdui nae kharmr kharsar ya-euq jeq, Miqyaer guiqlanq biflaf-eu mirnae yanya-eu ma. Miqyaer guiqlanq baqdanae ngaq-euq ghawrmawr khawf yawdaef yadaef-eu ma laer noeqkeuv-eu lafkhoer, yawqha nae kharya-euq lof-aer geurni Miqyaer-anr yadamq khofnaeq, yabif khofnaeq mae. Ghawqmyani mr ya-euq deuq khawf, ghawqmyani bifkhof-awq. Arcuiv taef-aer mr ya-euq deuq khawf, arcuiv taef-aer khawf bifkhof-awq. Yawqha nae kharmr yataq-euq lof-aer geurni yadamq khofnaeq mae. Teulof-aer nuima keuv-awr gar mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Damqmawf-eu nuima anr damq nar, Miqyaer hageuf taef-a. Maqjav khawf biflaf laer Miqyaer maqaer-a laer aer-eu mae. Heugar hawngae aqdui-anr khawf taf mae. Aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr shar ngae, aqdui nae shar-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq geufnaeq laf-awr, aqdui mawf-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf-eu khawf, Miqyaer-anr maqdamq naeq nar, aqdui aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya. Yawqha shar-euq lof-aer, yawqha aer-euq lof-aer maqmr nya maqjanr nya nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jaqmyawf maqya myawf, maershuir maqya shuir-a. Yawqha nae kharya-euq lof-aer geurni laqkhaq caertavni Miqyaer-anr yadamq naeq-awr, Miqyaer-anr yabif khofnaeq mae. Heugar durni, aqcawq-anr jirjov par-euq tiq ghaq jirjov ciqkhof naeq ngae, lafsawq bif-eu laer maqaer nya. Teugar durni, tserbymr-anr tiqbymr Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu jeq damq-eu laer maqaer nya-a. Miqyaer-anr jirjov coeq-eu laer yasawr mae. Damq naeq-eu jeq-aq, nawr Miqyaer-anr jirjov coeqjir-eu uqtaf, uqdzaeq bif-eu khoerjeq-aq, damq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, garkawv heudeuq yawmuiq-aer ya ghovshaw nya mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer hawsher, aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Aqdui Kalizaq deuq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-anr damq ngae, yawqha-euq nuikhanr anr-eu lof-aer, khar noeqcaev-eu lof-aer damq-awq. Maqbif mawf maqdamq mawf gar keuvni taqbif taqdamq. Aqcawq khaer-eu mirnae khawf taqjanr. Maqdamq mawf maqbif mawf-eu nuima anr-anr-aer khawf taqjanr. Aqcawq damq-eu lof-aer ngar khawf maqdamq nar, aqcawq-anr ya shafdawr-eu nga tawr laer noeq-awr nae khawf taqjanr. Miqyaer laqkhaq maqcaer-a. Arcuiv taef-aer damq-eu maqaer, ghawqmyani damq-eu maqaer, nuima keuv-awr yawqha nae noeqcaev taq-eu lof-aer laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr ngae, damq-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Miqyaer-anr damq-eu pyur-aq, saqyaq yanqyaq deuq-anr khawf cawba nya. Miqyaer gar mr gar khawf ymq nya. Yawqha-euq pu-anr sheuqghae-eu saqlaq ghaq-anr khawf yabif-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr damq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Damq-eu jeq maqjav nar, Miqyaer-euq gar maqmr nya-a. Damq-eu pyur nae Miqyaer gar yabi mr-eu mae. Kalizaq huiqlar manrlar nyani gar mr-eu-aq, damq-eu jeq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, damq-eu gar mr-eu yawhuiq mae. Khawqshuif caershuif jaq-eu jeq huiq-eu maqngeur-a. Damq-eu gar mr-eu lafkhoer jaq-eu jeq pyeuf-eu taefmae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Yawqyamq yawlanr yawqgar tsaq, dzawrlar yaerghanr tsanqgar tsaq, gawqjawq baqghaq yawqgar jav, yawqir lawrgawv yawqhanq tsaq. Iqmalavshav yawqjawr nav, byanlar maqbaw yaer dzanr taq, mqmaq ghoeq lawr mir ghoeq lawr, uvlanr luf-eu sanqpaq ghaq. Huiqmae yawr-aer huiqmae, baehaw uvlanr yawsanr ghaq, muiqmae yawr-aer muiqmae, povlar parlar-eu ghaq maqngeur-a. Daefluf mae, aqdir daef mae, arhu iqnan kakeuv khawf, yawqyamq nav-awr yawqdzawr nav-awr hawpir luf-eu sanqpaq ghaq, mqcif bala aqguir bya, nanqghanr nanrma laer baetaq, boeqboeq luvluv deuq ha jawr-eu yaerkaq aqzar taef mae nawq. Yawqyamq yawlanr yawqgar tsaq, dzawrlar yaerghanr tsanqgar tsaq, gawqjawq baqghaq yawqgar jav, yawqir lawrgawv yawqhanq tsaq. Iqmalavshav yawqjawr nav, byanlar maqbaw yaer dzanr taq, mqmaq ghoeq lawr mir ghoeq lawr, uvlanr luf-eu sanqpaq ghaq. Huiq yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqkaq yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, yawqha-euq nuima Miqyaer daqmaeq-awq. Iqnan damqtaq-eu yawduq-aer muiq nga. Miqyaer noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, yawqha-euq nuima Miqyaer daqmaeq-awq. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, yawqha-euq nuima Miqyaer daqmaeq-eu ma, anaeq-eu ma, Miqyaer lafkhoer anaeq-eu ma, daqmaeq-eu ma, ngaq-euq nuima Miqyaer daqmaeq-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.